Jo, maajak-ajak bacakak. Baa kok ka ajak lah bacakak? Wah, nak ka ajak dia bacakak, Manteri. Batingga ni di Jawa tu. Oh, itu ado carito, geng. Pas den kalua pintu toilet tu, tibo urang jahek. Ha. Tu nyodon pisau ka den sakua. Tak sayang harta, tak sayang nyawanya. Tu den jawek. Tantang bini den, cek den. Tu ni mintak pitih, mintak lah, ado anak den bawo, dompet agiah, dompet den tabawo sado dinyo. Den tak mau den, agiah, den tingga se agiah nah. Den tak takuik den ka agiah nah. Jan samo yo lah. Ado ndak maaf Manteri. Lu minta tadi tak ado ndak maaf Manteri den. Itu ikhlas ya? Ikhlas. Lah 6 juta pitih surga ambiak. Masalah moral, masalah akhlak, biar kami urus sandiri. Urus saja moralmu, urus saja akhlakmu. Peraturan yang sehat yang kami mau. Karajo ndak ado deh. Yo, bawa cari karajo. Lapangan kerja susah. Yang dipecat banyak. Tapi pitih, jan cameh leh. Pitih sadang lai. 6 juta sugihan kiceh. Wah, tu pitih mah. Iko untuak bali gulo-gulo 100.000. Untuak bali gulo-gulo 100.000. Oh. Untuak bali cikai talingo. Ha, lai tadanga urang den, kok ado urang nan mancido-cido den, nan ka manokok-nokok den, ha, tadanga den. Nan iko untuak manalepon si Yayang. Ha, ko nelepon Yayang kono, bali paket 100.000. Ha, ko untuak bakirim ka urang nan paralu pitih, nan ndak ado pitih bana, den agiah 100.000 ko. Ini kito lah den. Walaupun den ngicuah sugiah, ha, tapi den adolah den nan bagian ka urang, sadakah ketek. Ha. Sia lah manyombek kapalo aia sawah tu. Iko karajo juragan rimau ah. Ndak jarang-jarang manyombek kapalo aia tu. Biaso 10 ton padi nan kalua ko. Iko mode iko amuah saton tingga ko. Lah sudah mode iko parangai juragan ko. Ari banam ni poi uncik ka dalam sawah ampek ni. Ado tengoklah kapalo aia nan lain tu. Ado nan lain tu sumbek lah juragan rimau ah. Ko ciek nan sumbek tu ah. Ah, 10 kapalo aia tu ah. Tengok nan lain tu. Eh, ma lah ojek siko yo. Dari tadi kok caliak dak lai nampak ojek. Awak nak pai kuliah nah. Honda lai di rumahnyo, 10 lai Honda di rumah. Tapi tu teh, nan bannyo ilang lai yo. Nan bawik tangga, nan BA pacah, nan lampu pacah lai yo. Iyolah parah. Ah, tu sia lah nan main tong pitih banyak ampek ha. Manyirah ampek den kaluanyo, biru lai jo ampek den. Sia lah. Oh, assalamualaikum, Bang Mantari, urang nan paliang gagah, urang paliang kayo di Solok. Oh, waalaikumsalam. Ha, baliak mah. Op, banyak pitih Bang Mantari ko. Lai jatah untuak urang ganteng salibawan ndak? Ndak jatah. Ha, duduak mari. Ko duduak. Moh lainya. Ha, bialah den kawan nan duduak sinan. Duduak, duduak, siko, ko, ko, ko. Alah, alah. Dari ma tadi kah? Ndak ado, urang pai kuliah den. Tu? Ojek mah nanti ndak lalu-lalu, ndak jadi leh. Biar elok sagi lu. Oh, ojek kini minyak maha. Ah, iyolah, jan bawa Honda awak leh, biar elok. Eh, caliak-caliak ko pitih banyak badak kah? Ko pitih ha kini nak, apo carito yo? Ha. Carito eh. Ha. Ko awak duo tahu ah. Yo. Lah. Waduh, ni karajo maajak-ajak bacakak. Baa kok ka ajak lah bacakak? Wah, nak ka ajak bacakak, Manteri. Batingga ni di Jawa tu. Ibo lah jadi lagi kalau itu nah. Ibo, ibo ni, Manteri. Dompet tu ndak bagi kiriman dah. Pitih banyak pitih eh. Tapi Banyak pinyo, anu, murah lah kecil-kecil ni. Alah, dah tu, ba nak nyo kah? Iyo, kok lain kan bagi wak jatah wak agiah lah kami sabuah. Ha, dibagi dek pitih den dek urang baduo. Ayo ndak ado aka. Jadi kicuah den dek mantari ko. Ayo nak manimo iko urang baduo ampat tu. Lah rinai, Rit, Rit. Iti kah? Pulang lah. Nah, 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 pulang lah. Samo lah jalan kena. Nah, samo lah, nah, mana sikolah. Tembak lah di patih ko lah. Aduh. Aduh, woi, woi, aduh, eh. Ai, ai, ai. Ah, mati den. Mangicuah, mangicuah, yo. Main tokok bagai kah? Ah, main tokok, ado emosi den. Eh, yo, pitih-pitih lah, pitih main tokok kuliah den, sakali ha. Duduaklah sakolah. Eh, iyo, iyolah, iyolah. Ah. Aduh, sakik lah. Eh, deh, jo buliah gadang nyo bae, Lek. Itu tu, agak gadang ni. Mambangkak langsung di awak, adah. Ah, kali taraso buluah ni kan. Ah, kini cito pitih ni mah kini lo. Pitih ya? Ah, ko. Ah, 6 juta pitih kan ado bola ni. Kok 4 juta sudah. Alek, mano 2 juta tadi, Lek? Eh, itu jangan. Ah, Alek tu aja ni. Aduh, tunggu dulu. Apo? Ah, tu, tu, ambiak, ambiak. Ah. Ah, 6 juta sudah lah. 6 juta ko ya? Ya, juta. Lapas kan? Iyo, iyo. Ah, dan etong luang. Ah, limo yo kiro, Lek. Eh, mantap. Pas. Ha. Ha, tu ah, 50 surang, ha. Eh, ya. Apo barang? Ha, tolong payo uruik. Ha, ha. Ha, ko sunguik ko uruik tu, ha. Di ma? Yang di Siliwan ni nah. Eh, Santiang tu. Ha, di. Lah, uruik ko di. Lah pindah tingga. Lah sering-sering ka Pandahan dah. Dah bini ka Siliwan? Lah bini Siliwan dah. Lah bini kini sinan lai. Oh, jadi Siliwan. Ha, tanyo lai. Eh, ko ikhlas lagi kah? Ha, ikhlas dan, ya, duit lah, lali mantari liak. Ayo, itu lah ribu lah, sanati lah, lai. Parangai. Mangicuah-ngicuah den yo. Alah, pulang lah, lai, wah. Ya, ya, ya. Jangan lupo uruik. Baliak lah pikiran 6 juta. Wah, jatuah lah, Lek. Eh, kaki lah, kaki dia mah. Akan buruk lagi, ndak? Mangecek lai. Ani, mo cek lai. Eh, berang, Lek. Lari, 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 lari. Eh, alah. Kato lo ni di uruiknyo. Jangan lupa, guys, tetap selalu di channel kami, Harimau Bobok 97. Mantap!